Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abu Hussein Arkani, keén asó Rohingya báiyain? Ibá aijja de asé uggúa siyon mikká moónir hóbor. Ei moónir só ibáye de asé, iín añárar Rohingya military iín de asé, iínor kissú bonnai goijjé hísabe, itará Sóñçe Ozil, Borgo Ozil, iínor mazé de asé, ata asé, bicí ógiyoi búliyóre éndila ekkán hotá hoór moóni ibáye. Te yián hoitó saidde moóni ibáye fottí hotár mazé Bengali cér en hoór. Bengali cér kiyólla hoódde? Añára Bengali cér hoónnan añára de Bengali de noó, Bengali cér kiyólla hoói farór tui? Tui Mok aiccós honti? Añára Bangali buli hoós, tui Mok aiccós honti? Aijja ekkána goríyore Mok hókumot, tui ekká gorí musáda faiyós buliyóre, eñça sudir Moingga besoni, zi Moingga besoni. Tui yó aijja Bangali cér en hoós, eé? Sudir Moingga besoni zi, tui yó Bangali cér en hoós. Mane, báiyain, ibá Rohingyar bonnai gorédde maiyafua ibá. Kiyén hoilé, muúnte aiyédde mac ibár mazé de asé, Bormár hóboror mazé leikké dé. Aiyédde mac ibár mazé bóle giya aiyé de asé, bicí Rohingya military ye hángam goríbo búliyóre ítarattú hóbor asé. Yá ekkán hotá lekílo, misá hotá ekkán. Ar dusára hotá dekí, maiyafua ibáye hoódde, endila Mongdu edde Busidongor mazé, e Mongdur uttore doóine, Busidongor uttore doóine, endila Rohingya army military de asé, endila bicí óigiyoi. Hókumotor maincé dóriyóre fórai nofarér, en hoór maiyafua ibáye, e moóni só yiáne. Toóu hotá báiyain yián buzáito saidde. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taalar bicí cúkur. Ítarar hotáttu de asé ekkán ekkán hotá neledde yián, añárar dóri furai nofaredde yián, furai nofaribí yó. Fori dóriyóre furai nofarór, ar nofaribí yó, tui faribár hotó no, tui tor báfor baár kúle, tui de Mok, tui de Mok, Mogor demakor baár kúle musolmane ham goríbou din. Acá gorír incállah, Rohingya báiyaindor fottí ummid rakír, kiyá hoilé, yáde de tarár niyotor baár kúle, ín dóriyóre furai nofarér en hoór, bou muggúate telifón mariyóre fusár goilló, híte hoódde thairens ókkol bicí aramot asé eçé, engorí honó muckil nái. Ítara kessú gorí gorédde noó, tará gín tará aza gorédde, en hoór. Ítara bóle thairens, añára ki eto ebbare nuaikán só giyói, tará bóle thairens, uddir gas, uddir ki añára hái ókkol, eé? Añára bóle thairens noó, tará thairens, kiyára tuwa di tu thairens. Toi báiyain, acá gorír beggíne dua goijjó incállah. Rohingya báiyain age zaibolla kucíc gorá foribó, solluk táibolla kucíc gorá foribó. Behétor añárar Mistar Cóbu bái, Allaye rahámot gorók, duniyattú furai giyói, báiye hoói giyói, Rohingya báiyain age colo, Rohingya báiyain age colo, sullukor sáñte colo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ainna incállah aró tazkara loiyóre onorar muúntu házir óiyum, subscribe goijjó.